Ujar Nabi, "Ahibbullah." Cintailah oleh kalian akan Allah. "Lima yaghdukum bihi min ni'amih," dengan alasan Allah itu memberikan nikmatnya macam-macam kepada kalian. Kalau ada orang batakun, "Kanapa ikam disuruh mencintai Allah?" Jawabannya, "Karena Allah ni memberi nikmat tarus lawan aku." Kaya itu tah. Itu jawaban simpel yang orang awam semuanya bisa paham. Kanapa kita disuruh mencintai Allah? Sidin pang memberi aku macam-macam hari-hari. Memberi aku duit, memberi aku makan, memberi aku sehat, memberi kesempatan hidup, memberi kawa bahinak, dan lain-lain. Alasan sesimpel itu untuk mencintai Allah. Cintailah Allah karena Ia Allah selalu memberikan nikmatnya macam-macam kepada engkau. Coba pian mun handak bapikir nikmat Tuhan tu sebuting aja. Bahinak. Bahinak ni kikira tamasuk paling ganal pang. Biar mata sihat, talinga waras, pandir pasih, awak gagah, tapi kada bahinak. Napa kikira? Nah, jiun. Berarti nikmat pahinakan ni luar biasa. Dan kita di muka bumi ini oksigennya gratis, Bapak Ibu. Kadada bayar. Coba pian masuk rumah sakit, masang oksigen nang betabung nitu, bayar. Sebahagian para peneliti menyebutkan manusia itu dalam 24 jam perlu oksigen 2880 liter sehari. Seandainya salitar 25.000 aja oksigen tuh harganya. Kali 2880 liter, 72 juta sehari bayar. Tu bahinak wara ta. Belum nikmat mata, nikmat talinga, nikmat bahinak sehari 72 juta duitnya. Kali 10 hari andika hidup, 720 juta. Kali 100 hari, 7 miliar 200 juta. Menengukut duit bayari. Tasanda pahumaan dah kacang kawa bayari. Jangan tasanda tagulung-gulung sampai ke akar-akarnya kada kawa bayar. Urang sugih mana nang kawa bayar nikmat pahinakan ni aja sebuting. Diambil Tuhan sedikit aja, lapah dah kita hidup rasanya. Hidung tasumbat sabalah. Napa bahasa kita? Salismaan. Nah, uyuh bahinak. Puus, puus jalan muntung. Kada nyaman. Tapi Allah memberikan itu tiap hari kepada kita. Alasan sesimpel ini itu bisa dijadikan dalil untuk kita mencintai Allah. Makanya kata Nabi, "Ahibbullah lima yaghdukum bihi min ni'amih." Cintailah Allah karena alasan Allah itu memberi nikmat tarus lawan buhan kalian. Lalu Nabi menyambung, "Wa ahibbuni lihubbillah." Cintailah oleh kalian akan aku dengan alasan kalian mencintai Allah. Aku ni jar Nabi cintai nah, cintai aku jar Nabi. Cintai aku. Alasan kalian mencintai aku tu cuma satu, karena Allah. Allah pang cinta lawan aku. Allah pang menyuruh aku mencintai aku sehingga kalian mencintai aku. Sehingga kata Nabi, cintailah aku karena kalian cinta kepada Allah. Simple. Lalu terakhir Nabi melanjutkan, "Wa ahibbu ahla baiti lihubbi." Cintailah keturunanku, keluargaku karena kalian mencintai aku. Kenapa orang mencintai dzurriyyatun Nabi, keturunan Nabi? Karena alasannya kita cinta lawan Nabi. Darah daging mereka bersambung kepada Nabi Muhammad. Itu alasannya. Tugas kita hanya mencintai, Bapak Ibu. Tugas kita hanya mencintai. Mau orangnya kayak apapun, kita kada peduli. Tugas kita hanya mencintai. Ampun maaf, tidak semua keturunan Nabi mereka alim, tidak semua. Tugas kita bukan memilah-milah. Tugas kita hanya mencintai, mau yang alim, mau yang biasa, mau yang kayak apa, semuanya kita cintai. Kalau toh ternyata mereka alim, ambil ilmunya. Barokah, ini silsilah dahabiyah namanya. Kita dapat silsilah emas, rantai sanad dari seorang keturunan Nabi, dari abahnya, dari kakeknya sampai kepada Nabi Muhammad. Itu silsilah dahabiyah. Kalau toh ternyata, ampun maaf, mereka ternyata ada sedikit melakukan apa namanya, melenceng atau apa, tegur dengan cara yang beradab. Tegur, ingatkan mereka. Rasulullah sarik melihat amun anak cucu sidin dibiarkan salah. Anak cucu kita aja salah, orang kada managur, kita sarik wan orang tu. Kanapa ikam biarkan anak cucuku tagugur ke situ? Kanapa ikam kada madahi? Rasulullah lebih sarik ketika cucunya ada tersalah tapi orang membiarkan. Maka tugas kita mencintai, dan bentuk salah satu kita mencintai, ketika mereka tersalah, kita luruskan, kita betulkan, tapi dengan cara yang beradab. Jangan uumpatan urang nang kada baadab. Ada oknum misalnya salah, lalu kemudian anu dibenci, alasan membencinya panjang lebar, itu ini disambati itu dan ini. Akhirnya maulah kelompok yang anti dengan habaib, maulah kelompok yang anti dengan syarifah, anti dengan keturunan Nabi, sampai ujung-ujungnya membenci keturunan Nabi. Wal iyadzu billahi min dzalik. Ahlus sunnah wal jamaah mengajarkan kita wajib cinta kepada Nabi, wajib cinta kepada istri-istri Nabi, wajib cinta kepada semua sahabat Nabi, wajib cinta kepada keluarga Nabi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Hari ini kita berkumpul, mudah-mudahan kita dicatat sebagai orang yang cinta kepada ahlu baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semoga datuknya, yakni Nabi kita Muhammad, memandang kita semua dan nanti di hari kiamat beliau memberikan syafaat kepada kita sabarataan. Amin, Allahumma amin. Ma'asyiral hadirin, yarhamni wa yarhamkumullah. Hidup di dunia ini rasa-rasanya kada salawasan pang lah. Pasti kita ni pacang bebulik. Di mana asal usul kita, ka situ pulang kita bebulik. Adalah kira-kira orang hidup saumuran di dunia nih? Adalah? Kadada lah. Fir'aun tu pian ngaku jadi Tuhan. Mati jua. Mati lamas ha pulang. Bari supan Tuhan kada bisa bakunyung. Taharat buhan tabungan sini, cirop-cirop banyalam di sungai. Fir'aun ngaku jadi Tuhan, mati jua. Tapi jasadnya sengaja diabadikan. Allah memang sengaja mengabadikan jasad Fir'aun, tujuannya menjadi pelajaran gasan orang di kemudian hari. Kalau pian tulak ke Mesir, bejalan ke museum, di mana Ramses Akbar II dimuseumkan, lihati ja pian, itulah wajah orang yang dulu mengaku jadi Tuhan. Fir'aun mati jua. Jadi datang ke situ tuh, lihati sapanjang awaknya. Si bungul ngini tuh. Mati jua leh. Dahulu kejam. Siapa nang manantang, bunuhnya. Kada manuruti, kada paasian, matiinya. Mati jua urangnya. Itu ja datang ke situ tuh melihatnya. Eh, si bungul leh dinto. Kayak itu ja. Jangan datang ke situ, ila hadrati Fir'aun al-Fatihah. Jangan. Takurihing Fir'aun al-Fatihah. Apalagi sampai ke hadapannya, salamullah ya sadanya. Nah, talalu hungang tu ngarannya. Sabarataan bisa mati. Sabarataan kita bisa mati. Ya, mungkin tadahulu pian pada ulun. Atau ulun tadudi, pian tadahulu. Akur-akur aja kita. Kada jadi masalah. Yang jelas kita nih pasti pacang mati. Namun sebelum mati itu kita ini rasa-rasanya ingin merasakan hidup tuh terasa bahagia. Ada yang handak hidup sengsara? Ada yang handak hidup sengsara? Amun ada nang handak, berarti urang tu dasar hungang di atas hungang. Nah, jahilun murakkabun namanya ngintu. Bungul nang bersusun. Istilah Banjar ya tambuk. Pasti orang barataan handak hidup bahagia. Kadada nang handak hidup sengsara. Berarti sebelum kita mati menggapai kebahagiaan yang abadi, kita harus menggapai dulu kebahagiaan yang sementara di dunia ini. Bagaimana resepnya supaya kita hidup bahagia? Resepnya tuh ada empat. Resep bahagia hidup di dunia ini ada empat. Pertama, kita harus memiliki lisanun dzakir. Yang kedua, qalbun syakir. Yang ketiga, badanun sabir. Yang keempat, wa zaujatun tu'inuni fi dunyaya wa akhirati. Kalau pian handak maulah doa, doa itu berbunyi, Allahumma inni as'aluka lisanan dzakira wa qalban syakira wa badanan sabira wa zaujatan tu'inuni fi dunyaya wa akhirati. Kalau empat macam ni aja pian dibari Tuhan kita, pasti bahagia. Pasti bahagia. Pertama, Allah memberikan kepada kita lisanun zakir. Lidah yang selalu zikir. Hidup di dunia ini kan kita dibari lidah nih. Lidah ini gasan bapandir, gasan baucap, gasan mengeluarkan kata-kata, mengeluarkan kalimat. Kalau kata-kata yang dikeluarkan sifatnya tidak zikir, yang ada malah membawa mudarat. Kalau yang keluar dari lidah kita nih masuk dalam kategori zikir, itu pasti maulah kita bahagia, dapat manfaat dan bahagia. Kalau pandir kita kada karuan, itu jadinya mudarat. Makanya ada Nabi menyebut dalam satu riwayat, al-bala muwakkalun bil mantiq. Bala itu disebabkan karena pamandiran. Orang bisa basuduk, bisa babunuh gara-gara tasinggung. Orang bisa kapalanya binjut sabalah, tampiling urang, gara-gara muntung calungap. Binian bisa bakuracakan. Nih, bakuracak. Apa ngarannya, Nenek? Barungkau, manguracak. Nah, basambatan tuh gara-gara lidah banyak. Maka kita harus menyetir lidah ini supaya jadi alat pendorong agar kita bahagia. Lalu diolahlah zikir kita ini sebagai lisanan dzakira, lidah yang selalu berzikir. Apa arti zikir? Zikir artinya sesuatu yang dikatakan oleh lidah namun mendatangkan pahala, itu zikir. Pian tatamu orang, "Assalamualaikum," zikir hukumnya. Jangan pian kira assalamualaikum tu lain zikir, zikir jua. Karena kita nang manyambat bapahala, nang manyahut lebih banyak pahalanya. Apalagi tatamu orang alim, tatamu orang alim tu diberilah salam. Ujar dalam riwayat, Nabi pernah berucap kepada Ibn Mas'ud, "Wasalamuka alal alim khairun laka min alfi rak'ati shalah." Au kama qal. Salamnya engkau, wahai Ibn Mas'ud, kepada orang alim itu lebih baik daripada ikam menyunat 1000 rakaat. Jadi bila tatamu orang alim, jangan auh-auh. Bro, jar. Eh, jar sidin. Karena saurang memulai. Coba tatamu guru tuh. "Assalamualaikum, guru." "Waalaikumsalam." Tuh pahalanya lebih harat daripada 1000 rakaat salat. Angkat tangan yang pernah salat 1000 rakaat. Silahkan. Ada? Eh, harapan. Nyata ada. Ulun gin da suah. Ai, baik ngaku daripada kisah sok alim, sok paamal. Ternyata badusta, baik mangaku, dasar kada suah, napa madahkan suah. Kada suah kita nih, barat 1000 rakaat, jangan 1000, tarawih nang 20 aja baitung. Li ila fi Quraisyin, hanyar leh jar. Bah, saparo lagi jar. Itu aja maitung, apalagi 1000. Bah, kada harapan. Kada harapan kita ni nang kaya Al-Imam Ali Zainal Abidin nang digalar As-Sajjad. Anaknya Sayyidina Husain satu-satunya nang hidup. Gelarnya As-Sajjad, Sajjad li kasrati sujud. Karena banyak sujud tiap malam, salatnya 1000 rakaat. Itu Imam Ali Zainal Abidin, buyutnya Nabi kita Muhammad. Nang dikisahkan Habib Muhammad tadi, camat kita tadi, Bekisah. Ada di bawah magamnya Imam Al-Muhajir, namanya Al-Imam Ahmad bin Muhammad Sahibu Syi'ib. Di situ orang menyebut sebahagian Syi'ib Ahmadain karena dua Ahmad bermagam di situ. Di atas magamnya magam Al-Imam Ahmad Al-Muhajir ibn Isa nang pertama kali berhijrah ke situ dari Basrah lalu hijrah ke situ. Di magamnya di atas gunung. Kemudian ada lobang di sana, ada lobang di magamnya Imam Ahmad Al-Muhajir. Konon katanya bila mangiau siapapun di lobang itu, nang dikiau pacang datang ke Kota Tarim. Pacang datang ke sana. Ulun dahulu mangiau ai. Cuma umum haja tah kikiauannya. Siapa artinya tamasuk katuju, mudahan ai tabuat kaya itu tah. Kadada bahususan pang, kalapahan nyambati. Kabanyakan nang bakirim. Kena kiau aku lah, kiau aku lah. Bakirim kiauan wara. Nyangui kada. Nah, itu am nah lapahnya tu. Jakanya tu malihat ha kawan ni handak tulak ka Tarim, artinya tu anu di sana barang ai manggini barapa, nah kiauakan aku nah 500 ribu kan manis kaya itu ta. Iyalah. Nah, lalu di bawahnya Imam Ahmad Muhajir tu ada magamnya Ahmad bin Muhammad Al-Habasyi. Sahibus Syi'ib orang manyambat. Itu pian bila sakali sumbahyang, ukurannya berapa sidin mamakan korma. Salah satu hobinya Imam Ahmad bin Muhammad Sahibus Syi'ib Al-Habsyi ini katuju makan korma. Bila sidin makan korma itu bisa kada maingat. Sampai pernah sidin makan korma tu tinggalam buku lali lawan bigi korma. Coba bayangkan berapa biji kira-kira. Buku lali sidin tinggalam. Makan, makan, andak, makan, andak. Sampai tinggalam buku lali. Itungi sidin berapa biji. Berapa ratus biji korma, sakian ratus rakaat jua sidin sumbahyang. Itu hebatnya sidin. Banyak makan korma, tapi kawa maimbangi. Berapa biji korma nang dimakan diganti dengan satu rakaat salat. 100 biji, 100 rakaat. Itu sidin, artinya harat, parut gancang makan tapi kawa baibadat. Ada kita pang. Cobakan gancangi makan. Maanit parut. Tu pacang nang kada kawa baapa-apa lagi, ka atas nguap, ka bawah kantut. Bila kakanyangan, ada sidin kada, berapa ukurannya saitu sidin sumbahyang. Itu Al-Imam Ahmad bin Muhammad Sahibus Syi'ib Al-Habasyi itu nang dikisahakan Habib tadi. Nah, itu bubuhan sidin. Masya Allah. Ibarat bubuhan sidin manggawi 1000 mungkin kaya kita parai. Di harapan tagawi. Salah satu cara maimbangi supaya kawa tagawi, bila tatamu urang alim, ucapakan salam. Assalamualaikum guru. Waalaikumsalam. Manis. Guru. Ya, jar sidin. Kaya urang handak bakalahian. Nah, jangan kaya itu lah, jangan kaya itu. Salam tamasuk zikir. Malihat nang ajaib-ajaib, langit pina bakilat, langit pina bapatir, subhanallah, zikir. Dapat nikmat, alhamdulillah, zikir. Dapat musibah, istirja, innalillah wa inna ilaihi raji'un, zikir hukumnya. Bakurinah baca la ilaha illallah, zikir. Baca la haula wala quwata illa billah, zikir. Mamadahi urang, zikir. Memberikan jawaban ketika ada orang batakun alamat, zikir hukumnya. Amar ma'ruf nahi munkar, zikir hukumnya. Memberikan nasihat nang baik, memberikan ceramah agama, jadi khatib di masjid, zikir hukum lidahnya. Maka arti zikir itu luas, sesuatu apa jua pun yang dikeluarkan oleh lidah, namun sifatnya mendatangkan pahala, itu namanya zikir. Kita ingin, kalau kita ingin bahagia, ambillah bagian di lidah kita ini supaya posisinya selalu berzikir. Satu itu, jangan nyambati urang haja gawian. Bila ada napa-napa urang disambati. Itu baik bazikir daripada nyambati urang. Urang aja disambati. Palihatanku kam ja. Umanya Amat tu batianan pulang. Baapa manyambati umanya Amat tu maksudnya apa? Nya Amat nak batianan kah kada kah, abahnya Amat ada ha. Bapa minik-minik mikirakan. Kada usah, itu urusan rumah tangga urang. Kada am ja aku tu jadi manyambat awak tuha banar ai jar. Umur sudah 45 batianan jua leh masih jar. Napa kena baranak, kada kau jua nang manyandang. Sidin kawa baranak normal hiih, kada kawa balah. Apa susahnya? Kada ja babalah-babalah ja, laki kada tapi panduitan jua ja. Kamana pulang cari duitnya? Lain urusanmu. Tanah sidin banyak ha di Tabunganen sini. Sandaakan wan camat. Jangan tapi baurusi urang. Jaka lidah tu diulah gasan berzikir, lisanan dzakira, supaya kita bahagia. Dua, resep bahagia itu qalban syakira. Baisi hati nang syukur. Hidup ini mun kadada syukur, kadada habisnya. Dapat ngini handak lagi nang kaya ini, dapat ngini handak lagi nang kaya ini. Kaya itu am. Mun kada disyukuri, kadada pernah merasakan bahagia. Orang hidup bersyukur itulah, walau rumahnya sederhana, halus misalnya, hanya ukuran ya 6 kali 4 misalnya, halus rumahnya. Amun orang bapandir, kita ni harus bersyukur jar. Tapi rumah sidin kan 20 kali 19. Imbah itu mobil sidin di halaman rumah ampat, salah satunya Alphard, rumahnya tingkat ampat, hari-hari makan lapat, lauk iwak sapat, duitnya berlipat-lipat. Itu mengatakan syukur ya maklum-maklum aja orang. Tapi ini syukur itu bukan berarti hanya sekedar diukur dengan nilai, bukan itu. Syukur itu di hati andakannya. Berapa banyak kita melihat orang yang rumahnya sederhana, kendaraannya sederhana, hartanya kada banyak, tapi mereka hidup bahagia, hatinya lapang, tenang. Kenapa? Salah satu kuncinya mereka memiliki qalban syakira, hati nang bersyukur. Kaya apa caranya bersyukur tu, Guru? Berawal dari yang kecil. Kata Rasulullah, "Man la yashkuril qalil, la yashkuril kathir." Siapa yang tidak bisa mensyukuri yang sadikit, kada bisa to menyukuri nang banyak. Jadi pian bila handak latihan syukur, mulai di dikit, mau kena dibanyaki sidin. Bila nang sadikit to kita bisa menyukuri, banyaki sidin to kena. Janji Allah napa? "La in syakartum la azidannakum." Jika kalian syukur, pasti kutambahi. Tapi mulai nang sedikit ini nah belajar. Jangan bercita-cita tuh, aku ja mun duit 5 miliar bersyukur ai. Kaina tuh nang 10.000 di kantong disyukuri. Tuh nang 100.000 di kantong disyukuri. Mun sudah paham arti bersyukur dan menurut Allah orang ini dasar bersyukur, hanyar kena mau ditambahi sidin. Begamatan halus tuh disyukuri, disyukuri. Ikatlah sebuah nikmat dengan rasa syukur. "Qayyidun ni'ama bisyukri lillahi ta'ala," kata Al-Imam Umar bin Abdul Aziz. Ikatlah nikmat kalian itu dengan kalian bersyukur kepada Allah. Kalau kita bersyukur, maka nikmat itu istilahnya ditalii, dijarat, kada pacang hilang, kada pacang lepas. Nang sadikit pacang ditambahi, nang kurang pacang dibanyakakan sidin, nang ada kada pacang dihilangakan sidin. Itu dengan cara syukur. Tapi mun kita kada bersyukur, pian, biar rumah nang kaya istana, biar mobil mewah kada terhitung jumlahnya, biar duit banyak sekian rupiah baandak di mana-mana, tapi syukur kadada, hatinya pasti terasa bagai hidup di dalam neraka. Pasti itu. Inya kada bisa bersyukur. Nah, makanya coba am bersyukur hidup tuh, jangan tapi maningadah urang. Sakit puhun gulu. Batungaan ka atas. Nyamannya lah jah sidin to. Nyamannya si anu to. Nyamannya ai urang sabuah to. Nyamannya ai si anu to. Nyamannya leh si anu to laki kaito. Wayah apa pian bersyukur? Urang aja pian lihati. Wayah apa maitihi diri, wayah apa? Siapa biniku, siapa lakiku, berapa duitku, berapa umurku, berapa anakku, mana rumahku. Wayah apa maitihi diri, mun urang haja diitihi? Coba belajar maitihi diri sendiri, jangan tapi maukur urang, cil ai. Ibu-ibu ni wagil, urang haja diukur. Nyamannya lih jar laki si anu tu putih jar. Pian kira bisi laki putih tu nyaman lah? Lapah. Coba laki pian nah hirang, tanyaman sadikit. Minta maaf lah, urang hirang tu kada takutan bajamur. Nya sudah hirang. Napa lagi nah handak diputihi jarnya. Behimat aku ni pakai skincare tatap ai hirang jarnya. Kadada takutan bisi laki hirang tu, suruh masang seng ari panas kada papa. Suruh tu mahancau di sungai kada papa. Suruh baalacak di pahumaan kada papa. Mantraktor kada papa, ngumbin kada papa. Urang hirang. Coba nang putih suruh bajamur itu. Beh, lapah, maleh panasnya jar. Mun kada nang pakai artinya krim nang apa nang anti matahari itu napa ngarannya? Apa? Sunscreen. Sunscreen kah? Nah, pakai sunscreen, sunscreen. Itu harus dikasai di muha dulu, kada wani bajamur. Takutan latat. Coba mana sudah latat, kada urus nang ngintu lagi. Han nyaman loko bisi laki hirang. Nah, daripada bisi laki putih. Nyamannya ja laki si anu tu bungas jar. Pian kira nyaman lah bisi laki bungas? Lapah jagai, cil ai. Laki bungas to, saikung malirik, saikung handak, saikung batawar. Lapah kada pian manjagai? Manjagai hati, manjagai laki makan hati kada? Makan hati. Makanya jadi binian mun kawa laki tu jangan dijagai. Jangan dijagai ja lah. Biarakan ja inya bagaikan burung yang lepas terbang ke mana-mana. Biarakan aja inya, jangan tapi diurusi. Lakian tu makin diurusi, inya makin mauk. Coba jangan diurusi, biarakan aja. Ya Allah, ini lakiku, titipan pian lawan aku. Aku kada kawa jagai, pian ya Allah jagaakan inya. Selesai. Kada tapi minik-minik, ini kada minik banar jagai laki, lapah. Makan hati pian. Bujuran tu, bah, itu resep bahagia pian bisi laki. Bapa pian bahihimat manjagai laki nang maulah masalah nintu. Laki pian tu maulah masalah kada? Iya. Laki pian tu buai maulah masalah. Di rumah handak dihormati, bangun guring handak disiapakan itu dan ini, guring minta diuruti, minta dinyamani. Malapahi pian kada? Bapa baharagu nang malapahi nintu. Jadi dak dusah buai dijagai, dusah, biarakan inya. Kaya apa kah? Turuti Elvi Sukaesih dah. Jar Elvi Sukaesih kan, burung nuri terbang jauh di awan. Iyalah, tu lalakian tu ibaratnya tah. Tarabangakan ja inya. Amun burung nuri mungkin bisa kada bulik leh. Tapi mun laki saurang, insya Allah bulik haja. Heeh. Apa jar sambungan lagunya ta? Mana mungkin suamiku pulang ke rumahmu tanpa kau suguhkan, tanpa kau hidangkan gula, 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 gula. Nah, gula-gulanya tuh pian harus beisi. Jadi wani mengatakan, kada mungkin lakiku taka rumah ikam. Aku ni ada bisi gula-gulanya di rumah. Itu. Nah, berarti mun gula-gulanya kada ada di rumah, itu nang berbahaya. Berarti ibu-ibu harus bisi gula-gula ngarannya. Bagaya aja lah. Jangan tapi dianggap buai pian handak jaga-jagai laki pian situ. Ulun tadi bagaya aja mukanya. Ujungnya jagai ha situ. Sakuat tenaga pian manjagai. Nya kada tapi bulik di gardu, ambili. Jam 2 kada bulik-bulik lagi. Ambili di gardu, kasian bini lakiannya jablay di rumah. Jarang dibelai. Allah. Mana kisahnya tadi yo? Balajar bersyukur tadi. Jangan tapi maningadah urang. Urang kawa manukar PCX, syukur urang duitnya ada, ABS ha pulang, parak 40 juta duitnya. Saurang napa? Sogun. Sogun. Sogun dilawan. Sogun tuh pernah jaya pada masanya. Minyaknya irit. Coba pian bersyukur, alhamdulillah ya Allah, pian memberi ulun sogun. Besogun gin sampai ke acara wadah Habib nih. Urang ba-PCX pang sampai jua lah. Fungsinya sama kada? Sama. Tapi yang ngarannya sogun kada kawa menyilip PCX karena mesin tuha. Kada kawa pang menyilip nang anom. Nang anom ni kan taganjang saikit. Nya sarabanya ai bilanya anom tu taganjang. Bila sudah tuha kena ampih ai ganjang. Nah, masin maksudnya, masin, jangan tapi layau ah. Mun dasar bujur pang lah, mun lagi anum tu, ya Allah. Lalakian ni ja, munnya lagi anum, ada pandangan hidup, ada pegangan hidup, ada perjuangan hidup, ada kenangan hidup. Tu lalakian, Bu ai. Hahanyaran bujang, pandangan hidup. Hanyar mancangangi hidup dah. Itu mesin anum kaya itu tak. Tapi kena fase itu kadada lagi. Imbah biar mancangangi, ya kada hidup jua. Harus dipingkuti. Pingkuti, dipegang-pegang, hanyar hidup itu ngarannya pegangan hidup. Kaina fase itu hilang pulang. Seiring bertambahnya usia, fase pegangan hidup tu berganti dengan perjuangan hidup. Tuhuk manyalingar. Kada mau hidup jua. Kadang buntu masih businya nih. Ya Allah, tuhuk mahidupi. Maka masin tuha ni, ya Allah, bila sudah hidup, kada kawa tatagur napa-napa tak. Gatikan banar. Anu, bisa mati bakajut. Kai, jar cucu. Ah, itu iyam dah tak. Pacang mati iyam masin tuha. Itu ngarannya perjuangan hidup. Ikam ni jar sidin tatawa-tawa marsah haja tu tuha kena jar. Hiih, munnya tuha, mun kada sawat tuha pang. Nah, kada sawat tarasai berarti perjuangan hidup. Makanya nang disuruh Nabi kawin tu nang anum-anum. Jar Nabi, "Ya ma'syarasy syabab," kita kala nang dihiau, "man istata'tum minkumul ba'ata falyatazawwaj." Siapa di antara kalian nang mampu manafkahi zahir batin, kawin. Nang disuruh Nabi ma'syarasy syabab, pemuda. Arti pemuda tu taka bawah pada 40. Tu pemuda. Kaya ulun ni pemuda masih. Iyalah, masih masuk ya ma'syarasy syabab. Nang disuruh Nabi kawin tu pemuda. Kena bila 40 lewat, tu tuha ngarannya sudah. Kada anum lagi. Nah lah, nang anum-anum nih. Sebelum 40 mun kawa kawin. Barang ai 20 lewat kah, 30 kah, berapa, sebelum 40 mun kawa kawin. Mudahan nang belum kawin, lakas kawin. Jangan tapi balalapah mencari bini tu. Nya ada, hiihakan. Kada tapi nang berepot-repot. Aku handak cari nang bungas guru ai jar. Sanggup lah. Baisi bini bungas tu pian ngalih. Makanya mun talalu bungas bisi bini makruh hukumnya. Talalu bungas, makruh, lapah menjagai. Mata lalakian taka bini kita aja gawian. Uyuh menjagai. Kada bungas pulang, luput pulang. Ya, cuma bungas tu relatif aja pang, sesuai dengan tafsiran masing-masing. Jar pian bungas, jar ulun belum tantu. Jar ulun bungas, jar pian belum tantu. Itu tah, nya tergantung mata kita masing-masing. Tergantung lah mata ta. Kada leh, betimpil leh. Nang tagantung tu bigi si Utuh Lungor nitu. Ya Allah. Ada kena bu ai kenangan hidup lalakian ta. Kenangan. Kada kawa baapa-apa lagi. Disalingar kada kawa jua. Maingatakan ai nang bahari-bahari tah. Masa muda. Apalagi nang zaman lagu bahari itu napa ya? Kisah kasih di sekolah. Maingatakan nang kaya itu ai lagi, kenangan-kenangan hidup. Ada semut merah yang berbaris di dinding. Dua adalah habis ampat hanyar ampihan. Sedikit kena. Mana tadi kisahnya ya? Bersyukur leh, bersyukur tadi, bersyukur. Jadi hidup di dunia ni banyaki bersyukur aja, banyaki bersyukur kita. Jangan tapi maningadahi urang, tarima nang dibari Tuhan, nang kadada jangan dicarii. Belajar kaya itu ta, syukuri nang ada, nang kadada jangan dicari-cari. Tiga, bila handak bahagia ini harus baisi badanan sabira. Badan atau awak nang panyabar. Awak kita ini mun kada sabar, kada kawa hidup bahagia. Nang bagawi ibadat awak kita, junggang-jungging sumbahyang tu awak kita. Mun kada sabar kada tagawi. Nang lapar manahan parut lapar ni waktu puasa, awak kita. Mun kada sabar, siapa nah hakun puasa? Kada pacang tagawi. Nang mancari rezeki nang halal, awak kita. Ka situ kamari mancari rezeki nang halal, ada nang bakabun, ada nang bahuma, ada nang jadi pegawai, ada nang jadi karyawan, ada nang maajar, ada nang jadi buruh, macam-macam. Mun kada sabar, kada tagawi. Uyuh, mencari duit tu kada nyanyamanan. Dangari binian lah, talinga lah, baik-baik nah. Laki pian nitu binian ai lapah mencari duit. Maka wajar inya dimuliakan, inya dihormati. Kunci sorga pian baandak di laki, wajar inya uyuh membari makani pian. Talabul halal wajibun ala kulli muslim. Mencari nang halal tu wajib hukumnya bagi tiap-tiap orang Islam. Kada boleh mencari nang haram tu, kada boleh. Aku ni guru ai kada penting halal haram, nang penting ada. Oh, kada kawa kaya itu. Orang Islam tu wajib nang halal arahnya. Jangan sampai sedikit pun meniatkan nang haram. Aku guru ai kada papa ai, nang penting banyak. Oh, kada kawa kaya itu. Wajib orang Islam itu maandak dalam niat nang halal nang kumakan, nang halal nang kubariakan lawan anak bini. Kaya itu rumusnya. Insya Allah dipermudah oleh Allah. Tapi kalaunya kita sudah meniatkan untuk nang haram, pasti nang haram jua dapat. Aku ni guru ai kada penting halal haram, nang penting anakku makan. Salah pian kaya itu. Salah. Niatakan dari rumah mencari nang halal, pasti dimudahkan oleh Allah. Pasti itu. Ya memang susah pang mencari nang halal nih. Banyak orang berkata dalam mencari nafkah, cari yang haram saja sudah susah, apalagi yang halal. Jangan didengar. Jangan didengar, itu sangat tidak benar. Jangan ditabang. Jangan ditabang, itu pisang ampun urang. Ditagur, bila ada maling itu ditagur. Melihat ha maling menabang pisang urang, tagur. Kada wani guru ai, jar maauhi mulai jauh, "Hei, pisang urang!" Kalau pina awak ja sasahnya jar. Sambil menyanyi ai menyinggung. Lalu, "Hei, jangan ditabang." Huh, itu jangan ditabang, itu pisang ampun urang. Hei. Tasinggung am maling jadinya. Nang halal nang kita cari, nang haram jangan. Insya Allah munnya kita baniat nang halal haja, nang haram tu kada pacang tatamu. Asal kita baniat nang halal. Entah itu masalah rajaki kah, apa kah. Pokoknya bila kita tu menghindari nang haram, nang halal pasti baparak. Pasti itu. Ada kalo zaman Nabi lah, zaman Nabi ingat lah pian kisahnya. Zaman Nabi itu ada janda tapi sugih. Lalu suatu malam ada di antara orang di kampung Nabi itu nang jadi maling. Jadi maling ni naiknya ka rumah si janda kaya tadi. Niat naik ka rumah itu handak nyuntan haja. Tapi itu kan ujar Bang Ujar ibu-ibu tu contoh perjuangan hidup. Paham banar-nya. Perjuangan hidup. Ayo has tumat gi ampih aku nah. Sawat mangga. Aduh hai. Perjuangan hidup. Tohok mau. Mau bapuji belum? Allah. Mana tadi kisahnya, yo? Jadi lakian tadi lah niat naik ke rumah si janda kaya tadi handak nyuntan aja, nyuntan duit. Sakalinya apa ai, si janda ni guring pas tabirangkang. Nah, jadi waktu si janda ni guring tabirangkang, ujar Bang Nape kan, kejahatan itu tidak terjadi hanya karena niat, tapi karena ada kesempatan. Waspadalah, waspadalah. Ada kesempatan malihat si janda babirangkang, duit handak diambil, apam handak dirasai. Ini salalu manyalalu nih padahal. Tapi orang ini kemudian ingat dengan apa yang diucap oleh Rasulullah. Ujar Nabi, siapa yang meninggalkan yang haram, pasti akan mendapat yang halal. Parak dah, sikit lagi nyucul tabuat. Sikit ja lagi. Cuman inya ni ingat, orang ini termasuk alladzina yasma'unal qaula fayattabi'una ahsanah. Imbah mandangar Nabi bapandir, inya kawa maumpati pandiran Nabi. Kawa merem. Pas ketika itu diremnya, astagfirullah. Aku ni kasini handak nyuntan duit aja, kada handak marasai apam urang. Karena ni haram gasan aku. Akhirnya inya keluar pada rumah tadi. Pas keluar pada rumah itu, kataguran. Tabangunlah si janda tadi. Si janda ini ngarannya kataguran, takutan, heh. Takutan. Ari parak subuh, bukah janda ni ka masigit. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, ulun takutan hidup surangan. Ulun malam tadi dinaiki maling. Imbah sumbahyang subuh tu, pian sahabat tu biasanya bakumpulan dangarakan Nabi kuliah subuh nih. Dangarakan Nabi ceramah. Kadang batakun hukum macam-macam itu dan ini. Di antara nang hadir tu ada si maling malam tadi ta. Hadir di situ. Datanglah si janda tadi, "Ya Rasulullah, ulun takutan hidup sorangan. Malam tadi jar rumah ulun dinaiki maling." "Dimapa?" jar Nabi, "Cariakan laki ah." "Inggih." Mun kawa cariakan laki tuti gasan ulun. Nah, laki tuti. Cariakan laki tuti. Nah, cariakan nam laki. Rasulullah ni malihati lawan mata sidin, nah, manyintari. Ni jar sidin, tasarah aku lah, milihakan lakinya siapa. Inggih Rasulullah ai, apa jar pian inggih jar ulun. Jar si janda tadi. Rasulullah malihat lawan maling tadi. Tuh jar Nabi, lawan nintu ja ikam kawin. Ikam handak lah anu kawin? Eh, handak ai Rasulullah ai jar. Mulai malam tadi handak dah. Tapi maarit inya. Barakat inya maariti nang haram, akhirnya dinikahkan oleh Rasulullah. Nah, itu dalil tuh. Bila kawa kita meninggalkan nang haram, nang halal pacang didapat. Sama halnya duit kaitu jua. Bacari rajaki kaitu jua. Bila kita meninggalkan nang haram, nang halal pacang baparak. Tapi bila sakali kita terjun kepada nang haram, nang haram ni baparakan tarus. Sehingga nang halal bajauhan. Nah, itu, naudzubillah min dzalik. Itu kisah tadi tu parlu direnungakan. Perlu direnungakan. Jaka inya handak encucul malam tadi kada dapat tidak. Tapi barakat inya sabar, barakat inya sabar kada mancucul, siangnya dihalalkan oleh Rasulullah, malamnya dapat apam halal sudah. Nah, dintu tah dapat. Asalnya kan apam barumbai, akhirnya jadi apam barabai. Allahu Akbar. Nah, terakhir, supaya kita ni kawa bahagia, harus ada baisi satu lagi. Wa zaujatan tu'inuni fi dunyaya wa akhirati. Baisi pasangan hidup nang manolong bahagia dunia akhirat. Jaka laki baisi bini, jaka bini baisi laki, tapi pasangan ni manolong. Manolong dunia, manolong akhirat. Nya ada nang manolong dunia haja. Kawin lawan si bibinian tadi lalakian ai. Rajaki ni nyaman naik ka rumah. Sugih, tapi barataan guring malandau. Tapi kemudian Ramadan banyak pacah. Kanapa? Lakiannya kada pintar. Ramadan tahu kada tahu ari siang, batutui. Nah, itu ngarannya kada manolong akhirat. Nang iyanya tu akhirat bahagia, biar dunia sederhana, asal akhirat taka surga. Tapi mun kawa, dunia bahagia, akhirat barataan ka surga. Nah, itu nang kahandak kita tah. Makanya dua laki bini itu saling tolong manolong, Bu ai. Bila laki kada sumbahyang, ingatakan. Kada bangun laki tu, bangunakan. Bisa ja lo mambangunakan. Nah, paling nyaman pian manggarak lalaki tu. Inya kada bangun, pacul salawarnya. Handak kah kada tu, bangun tu inya. Binian guring kaitu jua. Bila inya kada bangun, pacul salawarnya. Napa macul salawarku? Bila kada bangun, kuanu tu. Bangun inya. Itu saling tolong menolong ngarannya dunia akhirat. Dua laki bini tu harus kaitu. Bila kada kaitu pian lapah. Apalagi bibinian sampai jadi beban gasan laki. Jangan, Bu ai. Kasian laki hidup. Apa yo? Apa leh? Kada nyaman lah. Sengsara laki hidup. Uyuh pikiran, behuban kapala, belum waktunya behuban, mamupuk huban di kapala. Gara-garanya bini jadi beban. Pokoknya abah muai, aku harus kaya urang sabuah ngintu. Tuh, umanya Ijak tuh amas sampai ka siku. Aku kada hakun kalah wan umanya Ijak. Tuh, lihati umanya Ijak duduk aruh tadi. Kacilangan barlian di subalah kiri. Kalipakan amas di subalah kanan. Tuh, kutakuni ja 200 gram baandak di awak. Umai, menjuut tangan nintu heh. Aku handak kaitu jua. Jarnya laki, abahnya Ijak sugih. Abahnya Ijak tanahnya kana bara batu. Aku ni ngapa? Bisi tanah kadada. Ada ai tanah nah iwak pupuyu wara isinya. Kada kawa jua itu gin diunjuni, dipasangi lukah, hanyar dapat pupuyunya. Napa handak nukarakan kawa amas? Aku minta maaf ai, jarnya laki, da kawa kaya abahnya Ijak. Maafkan aku yang lemah ini. Aku tidak bisa seperti apa yang kau inginkan. Ujar. Jar abahnya Amat. Mai gara-gara umanya Amat mau pandir macam-macam. Kada, jar umanya Amat. Sekian puluh tahun kita sudah berumah tangga. Belum pernah pian menukarkan ulun amas. Sejanggut hundang kada ada bisi amas. Jadinya laki orang menjual gin kada ada. Sejanggut hundang. Jangan kaya itu lah, jangan kaya itu hidup. Kasian, kasian laki. Kasian laki. Anu nih, pinggang handak pagat mencariakan duit. Paluh kada ganal kaya bigi jagung. Tapaluh liir mencariakan duit, tapi kada kawa sugih, Bu ai. Kada papa ai. Yang penting hidup badua saling dukung mendukung, supaya kaya apa abahnya kita nih biar hidup sederhana, nuntut ilmu kada tatinggal, amal kada tatinggal, kita kawa bajamaahan, kawa hidup bahagia, kurihingan kita badua. Bila sore-sore nang kaya ini dudukan di palatar, sangaakan nyam bini pisang goreng, dudukan minum teh hangat sambil maitihi pahumaan. Nah, maitihi. Adakah niur anum kaya itu nah. Sambil maitihi niur anum. Mun ada karikakan buhannya. Lawak banar. Rupanya balilihat, balilihat niur anum. Pohon. Salalu menyalalu ah. Gasan dikalutuk kena sambilan kaya ini nah. Mai. Mun ada siapakan aku bulik langsung nah imbahnya nah. Ada ya lah. Ya ada sip dah. Bungkus, bungkus tuh bawa ke kalutuk kena. Muntung calungapnya kaya ini. Jangan dituruti lah. Dudukan baduaan kaya itu nah di pelatar, nyaman menikmati alam. Alhamdulillah abahnya lah kita hidup damai nang kaya ini. Anak kita sudah masuk pondok. Syukur abahnya kita tenang hidup nang kaya ini. Bauntung haja lah, marasa syukur haja lah ikam balaki wan aku. Syukur abahnya ai. Aku syukur banar. Aku malihatakan abahnya ai urang nang banyak duit tu kada sebahagia kita jua. Berarti kebahagiaan itu kita yang membikinnya berdua. Kebahagiaan itu apa kata kita, bukan kata mereka. Bisa jadi menurut orang bahagia ternyata kita sengsara. Ya lo, kemesraan yang Anda tonton di medsos itu bukan berarti seperti itu di dalam rumah. Bisa jadi orang mesra di dunia maya, tapi di rumah bakalahian hari-hari. Kisah romantis lah di TikTok, kisah romantis lah di Facebook, kisah makan lah basuapan, di rumah batampilingan. Iya lah, kada musti nang kaya itu. Bahagia tu apa kata kita, bukan kata mereka. Karena yang merasa adalah kita, bukan mereka. Jadi duduk tu santai, nikmati kehidupan Anda. Jangan meningadah kehidupan orang lain. Nikmati, nikmati. Kalau ada niur anum, kenapa harus niur tuha? Lah ya pulang. Nasibnya lagi. Allahu Akbar. Jadi hidup di dunia ini dua laki bini harus saling dukung mendukung. Dukung mendukung dua laki bini, utamanya urusan ke akhirat. Istilah nih wong Jawa, akeh wong Jawa, Pak, sini, Pak. Wong Jawa ada. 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 Tapi sitik-sitik ya. Sitik-sitik. Sitik-sitik. Sikit-sikit orang Jawanya ya. Kada akeh leh. Kada akeh. Kada akeh. Mboten akeh gitu lah. Mboten akeh wong Jawa nih. Istilah nih wong Jawa swarga nunut neraka katut. Paham napa mboten? Oh, kada kah? Mboten, orang kaya itu. Paham napa mboten? Mboten, kaya itu. Nggih. Istilah nih wong Jawa swarga nunut neraka katut, Pak. Swarga nunut neraka katut. Artinya ulun gin kada tahu. Ya. Ya, istilahnya kan ada istilah surga neraka suami istri itu ikut. Artinya kita bikin, kita nih mau ke mana berumah tangga? Mau dua laki bini bersama-sama ke surga atau justru dua laki bini sama-sama ke neraka? Naudzubillah min dzalik. Kita yang menentukan nasib kita. Kita yang menentukan kebahagiaan kita. Mau kita bahagia, harus beisi pasangan yang menolong urusan dunia, menolong urusan akhirat. Insya Allah bahagia. Jadi, rumus bahagia yang ulun sampaikan hari ini ada empat. Satu, kita jadikan diri kita mempunyai lisan yang selalu berzikir. Dua, harus memiliki hati yang selalu bersyukur. Tiga, harus memiliki badan yang senantiasa sabar. Yang keempat, harus beisi pasangan yang mau menolong urusan dunia, lebih-lebih urusan akhirat. Nah, itu insya Allah bahagia bila nang ampat macam ni ada. Tambah bahagia lagi bila niur anum ada. Minta ridho, minta halal, minta maaf. Mungkin sini haja nang disampaiakan. Minta maaf kalau ada salah, ada khilaf. Ulun handak ka Rantau langsung malam ini. Jauh acaranya malam ini, imbah Isya di Rantau, bubuhan Sendata, Seni Dangdut Tapin. Mengadakan acara tablig akbar, Sendata Seni Dangdut Tapin. Tapi kada badangdutan lah, bacaramahan maksudnya kaya itu tuh. Ulun handak ka Tapin sana tulak. Nah, hinggan sini ai dulu. Ulun langsung bulik, langsung naik ka Kalotok, niur anum lah buat ka Kalotok jua. Kaya itu. Minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudah-mudahan Allah memberikan kita semua panjang umur, sehat afiat, qabul hajat, hidup beberkat, anak cucu salihin salihat. Sabarataan kita beserta anak cucu kita bahagia, salamat dunia sampai akhirat. Amin. Amin, Allahumma amin. Minta maaf kalau ada salah, ada khilaf, khususnya kepada para habaib dan syaraib, wabil khusus kepada keluarga besar Al Habib Ma'mur bin Salim Balghaith. Ulun minta maaf kalau ada salah, ada khilaf. Hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.